Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 25 March 2025. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti kodi dzina lanu lidalembedwadi m'buku la moyo? Ndipo phunziro la lero ndi namba 9 limene likuchokera pa Luka chapter number 23 ndime yake ya 33 mpaka na 43. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, pamene anafika pamalo otchedwa Bade, anampachika iye pamodzi ndi achifwambawo, mmodzi ku dzanja lake lamanja ndi winayo lakumanzere. Yesu anati, Atate, akhululukireni, pakuti sadziwa chimene akuchita. Ndipo anagawana malaya ake pochita maere. Anthu anayimirira nkumaonerera, ngakhalenso akuluakulu ankamulalatira iye. Iwo anati, Iye anapulumutsa ena, adzipulumutse yekha ngati ndi Khristu wa Mulungu wosankhidwayo. Asilikalinso anabwera ndi kumunyoza iye. Iwo anampatsa vinyo wosasa ndipo anati, Ngati ndiwe mfumu ya Ayuda, dzipulumutse wekha. Ndipo panalembedwa chikwangwani pamwamba pake chimene chinati, Uyu ndi Mfumu ya Ayuda. Mmodzi wa achifwambawo amene anapachikidwa anamunenera iye zamwano, anati, Kodi sindiwe Khristu? Dzipulumutse wekha ndi ifenso. Koma wachifwamba winayo anamudzudzula iye nati, Suopa Mulungu, iwenso kulandira chilango chomwechi? Ife tikulangidwa mwachilungamo, pakuti ife tikulandira monga mwa ntchito zathu. Koma munthu uyu sanachimwe kanthu. Kenaka anati, Yesu, mundikumbukire ine pamene mulowa mu ufumu wanu. Yesu anayankha kuti, Zoonadi ndikukuwuza kuti lero lino udzakhala ndi ine m'paradaizo. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti masiku athu ano anthu akugundika kuchita zinthu zimene zikuwapatsa iwo eni chimwemwe ndi mtendere, ngakhale kuti zina mwa zinthuzo ndi zoyipa kwambiri zedi, koma iwo sakuonapo vuto. Abale, tili mu nthawi imene tafika pa sankha wekha. Ndi nthawi imene anthu akudziyikira maziko a moyo wawo mu zimene zikhoza kuwapatsa iwo chimwemwe ndi mtendere. It's about their rights. Ndi ufulu wanga, ndikhoza kuchita ichi, ndi ufulu wanga, ndikhoza kupanga izo, ndikhoza kuyankhula izi, ndikhoza kumpanga treat munthu motere. Abale, anthu akuzichita zimene. Tikapita mma Facebook, mma TikTok, ma Instagrams, anthu ali ndi ufulu oyankhula, ali ndi ufulu omadzijambula nkumaonetsa chimene chilichonse angafune kuti aonetse pakachitidwe ka zina zilizonse, kuphatikizapo zopemphera. Anthu akumakhala ndi ma opinions osiyanasiyana, ma ideas osiyanasiyana, ali ndi maufulu ozinyoza, kuzisapota, kuchita kena kalikonse, kuchita comment mwa maganizo awo mmene angafunire. Anthu akuchita zinthu zambiri masiku ano zonena kuti penanso nkumadzifunsa kuti munthuyi mukuti akuganiza bwanji kuti akhoza kumachita zotereza? Kumfunsa amati, ndi zimene zipatsa moyo wanga chimwemwe, ndi zimene zipatsa moyo wanga mtendere. Ngakhaletu kuti zina zikuchitikazo, abale, ndi zinthu zoyipa kwambiri, za usatana weniweni, zosalabadira za moyo wawo, ngakhalenso moyo wa anthu ena, zosalabadira za tsogolo lawo, koma anthu akukwanitsabe kumazichita zimenezo. Ndinu mboni, mwaona zinthu kudziko kuno. Mwinanso inunso ndinu mmodzi mwa anthu amene mmachita nawo zopanda ulemuzo, zinthu zoduka mutuzo, zinthu zopanda pakezo. Nkutheka mumachita nawonso. Kukufunsani, mmati ndi ufulu wanu. Muli ndi zifukwa zambiri zimene zimakupangani kuchita zimenezo. Anga mawu mmawa lero, sindinu oyamba ayi, adachitapo wena sadapindule. Inunso nkutheka pakupitiriza zomwezi simudzapindula kanthu kumathero a moyo wanu. Kamundimva kaya, okondedwa? Chomvetsa chisoni nchakuti kumapeto kwa moyo wawo nkumene akadziwe kuti adasemphana ndi chipulumutso cha moyo wosatha. Pokakamira zinthu zomwe zidawatchukitsa, zidawapatsa chuma, zidawapatsa chimwemwe pansi pano, komatu zochitika mwa njira ya uchimo. Lero sangathe mwina kuti amvetsetse, lero sangathe kuzindikira, lero sangazione, koma kumapeto kwa moyo wawo ndi kumene akafike pozindikira kuti ha, ndidasemphana ndi chachikulu potsatira zinthu zimene ndinkati zondipatsa mtendere, zimene ndinkati zondipatsa chuma, zimene ndinkati zonditchukitsa, zimene zidandipatsa dzina ku dziko lapansi, yeti pakuzichita izo zidakuchotserani dzina m'buku la anthu amoyo. Bale, olo mukazindikire kumapeto wa moyo wanu, moyo osatha mwasemphana nawo, mukakhala ndi ma regrets akulu, koma sizikasintha kena kalikonse. Choopsa ndi chomvetsa chisoni ndi chimenecho. Bale, upangiri wanga mawa lero ndiwakuti bwanji muoneke opusa ku dziko lapansi, koma mukuchita zinthu zakuti dzina lanu lilembedwe m'buku la moyo. Ndipati ndikudandaulireni mawa lero, bwanji musankhe kukhala ngati wopusa, musankhe kukhala wosiyana ndi wena, musankhe kukhala ngati munthu wopusa ndi wopepuka, koma mukuchita zinthu zimene zidzapangitsa kuti dzina lanu lizikhalabe m'buku la moyo. Andikuchenjera kwanu kukaoneka kumapeto kwa moyo wanu kuti ha, mudachita chisankho chopambana, mudachita chinthu cha mtengo wapatali chimene chikakupatsani dipo la mphamvu, chimene chikakuyikani pena, chimene chikapangitsa kuti moyo wanu ukhale mchiyanjano ndi Yehova kwa nthawi yamuyaya. Ndi zotheka, ndi zotheka ngati mutadzichepetsa. Kuti tawerenga mawu a Mulungu pa Luka chapter number 23, kuyambira ndime yake number 33 mpaka ndime ya 43, akukamba nthawi imene Yesu anali kupachikidwa pa mtanda. Adakapachikidwa ndi azifwamba awiri, iye wosalakwa kukayikidwa pakati pa olakwitsitsa. Mnyengo imeneyo, ndimati ndinene, adalipo anthu amene adamunyozabe Yesu, adachita masewera, anthu adajoyinana nkumamlalatira, wachifwambaso naso nkumlalatiranso, koma usewa sadapindule kanthu. Koma mmodzi yekha adachita zosiyana ndi anthu osewa, ndi amene adapeza chipulumutso. Machitachita ameneyi ndi amene adapangitsa kuti lake dzina likapezeke m'buku la moyo, ndipo pomwepo adalandira mawu achiyembekezo, mawu alonjezo onena kuti lero lomwe lino ukhala ndi ine mparadise. Tikafa panopa, tikachoka panopa, ndithu ukhala ndi ine. Ameni. Now, point yanga mawu alero nkuti muchita zotani zimene zikhozopangitsa kuti inuyo dzina lanu lilembedwe m'buku la moyo? Abale, nthawi imene Yesu amafera dziko chinali chinthu chachikulu kwambiri zedi. Ife timangoziwerenga izi nkumalalikirana, koma nthawiyo adalipo anthu amene diso ku diso amaziona, ndipo pamene Yesu ankakhomedwa pa adalipo ankaonerera. Komatu sikuti onse amene adapezeka pamenepa adachita zinthu zonena kuti apulumutsidwepo. Aa, vena adaonerera, adakhalapo pamenepa, koma chifukwa cha machitachita awo sadapindule kena kalikonse. Adasankha kuchita zinthu zina zimene zidawapatsa chimwemwe, zidawaonetsa ndamphamvu, zidawapatsa kuti atchuke, koma sadapindule. Adasemphana ndi chipulumutso choonekaoneka, chopezekapezeka. Izi tu zimenenso zikuchitika masiku athu ano. Anthu tikumayandikizitsana ndi zinthu zoti zikhoza kutithandiza, zikhoza kutifikitsa pena, zikhoza kutipangitsa kuti dzina lathu likalembedwe m'buku la moyo, koma chifukwa cha machitachita athu achizolowezi, onyazitsa, osalabadira, amasewera, zimenezi zikutipangitsa kusemphana ndi chachikulu kwambiri moyo wathu. Yesu atawaona ambiri mmene amachitira, adayankhula mawu akuti, "Atate, muwakhululukire, sakudziwa chimene akuchita." I think kulira kumeneko mpaka na lero lino kukadaonekabe pa mtima pa Yesu, m'maso mwa Yesu. Kudandaulira anthu amene adakachita zinthu zonena kuti nzosawathandiza, akadachita zinthu zimene zopanda pake, ndipo akatawaone Yesu akumati, "Atate, tawakhululukirani abambo yawo," akuganiza ngati kundinyozaku nkwabwino, nkowapatsa mtendere, koma sakudziwa zikupangitsa dzina lawo m'buku la moyo lisapezeke. Ndipo akafa chotere, iwo ndi gahena wa moto, kumeneko kukhala kulira ndi kukukuta mawu. Abale, ndipandikambena nonse mukhala moyo wa uchimo. Yesu akamakuonani adakanena mawu, "Atate, akhululukireni, sakudziwa chimene akuchita." Zakuti akupita kutsoka sakudziwa, zakuti akudzipha okha sakudziwa, zakuti akudzivulaza kothera sakudziwa, zakuti zimene akuchitazi zikupangitsa dzina lawo lisapezeke m'buku la moyo sakudziwa. Akadadziwa akadasamalira mathero a moyo wawo. Aleluya! Padala anthu a mtundu wanji ompangitsa Yesu ayankhule chotere? Baibulo linena kuti atafika kumeneko, ena nthawi imene anali busy kusewera, kugawana malaya ake a Yesu, masewera ndithu. Anadya, nadya, nadya, nagwira apa, nagwira apa, akuluakulu ndithu. Yesu akufera dziko, iwo agundika ndi masewera. Abale, ndimatititende amasewera ngati anuwo adaliko kumtanda wa Yesu, koma sadapindule. I tell you, anthu akuchita masewera mu mpingo, akuchita masewera ndi mawu a Mulungu, akuchita masewera ndi nkhani yopemphera. M'malo moti adzichita chilungamo cha Yehova, agundika ndi zonyasa zambiri zadama, agundika ndi mabodza, agundika ndi zibwana za mtundu wina uliwonse munganene, kuvala movula, agundika ndi kuchotsa mantha pa Mulungu. Ali pachibwana kwambiri, akuseweretsa zinthu zofunika kwambiri zimene Yesu adazifera, zimene Yesu adazilemekeza, zimene kumwamba kumayikapo mtima. Iwo agundika ndi kumasewera nazo kwambiri. Makamaka inu alaliki, inu aneneri, inu masewera phada ndi zimene Yehova adakhazikitsa. Amasewera adaliko kumtanda wa Yesu, otengera zinthu masewera za Mulunguzi, kumazitenga ngati kumpira, kumajirira mopusapusa. Abale, I tell you, amasewera ngati muchitala adaliko kumtanda wa Yesu, koma sadapindule kanthu. Machitachita awa ngo ali nkuthekera kopangitsa kuti lanu dzina m'buku la moyo lisakapezeke. Phada amene, masewera amene, zibwana za mtundu uwu ndi zili ndi kuthekera kopangitsa kuti inuyo musakapezeke dzina lanu m'buku la anthu amoyo. Ayi, ndikudziwa ndikuyankhula ndi anthu amene ali pachibwana kwambiri zedi, zopemphera zamazidoda kwambiri. Ayi, kunena kwa zoona, adazinga ngati madrama. Akamati ona ife tulalikira basi, amangofuna adziseka basi, akuti ngati comedian, masewera. I tell you, my dear friend, kunena kuti amasewera ngati iweyo adaliko kumtanda wa Yesu, koma sadapindule kanthu. Lawo dzina m'buku la moyo ndi masewerawa sadalipeze. Inunso pochita zomwezo, lanu dzina simukalipeza m'buku la moyo ndi phada mukuchitani. Osatheka, osatheka, osatheka. I tell you, osatheka, osatheka. Amundimva kaya? Baibulo nena mawu akuti anthu anayimirira kumaonerera. Ena alipo amangonerera zikuchitika, mangoona ali chete, osatengapo gawo. Aa, mati ndikambe kusatengapo gawo pa zinthu zimene kumwamba adati mutengepo gawo ndi vuto, ndi mwanonso. Fa ngati Mulungu akuti chita ichi, iwe nkungokhala osachita, pali vuto, pali vuto. Baibulo likunenanso kuti ena amene ali akuluakulu anamlalatira iye ndi kumamfunsa mafunso amwano achipongwe. Kagulu ka wanthu achipongwe pa zake za Yehova, iwo adasankha kukhala achipongwe. Abale, aliko anthu achipongwe dzikoko? Anthu achipongwe kwambiri, amadziwa kusambwadza munthu, amadziwa kunyoza munthu, amadziwa kupeputsa munthu, makamaka pa za mawu a Mulunguzi amazikamba mwa majokes, mozinyoza, mozithira madzi, moziseweretsa. Adaliko ku mtanda wa Yesu oterewa, koma machitachita awo onyoza, olalata, adapangitsa kuti dzina lawo m'buku la moyo lisapezeke. Abusa, muti chiyani? Moti kunyoza za Ambuye kumeneko, moti kuyankhula izi za majokojoko pa za Ambuyezi zonyasa zikho zopangitsa kuti ine kumwamba nsakalowe? Yankho la mphamvu, inde, inde. Adaliko kumtanda wa Yesu ochita ngati zimene muchita inuzi, koma sadakalowe. Yesu sadayankhule mawu akuti mukakhala ndine mparadaizo, ayi. Okondedwa, mukamachita zomwezo zomanyoza, zomalalata, ndipo anthu akhoza kuomberani m'manja, anthu akhoza onena ndinu duli, zibwana mulibe, koma ndimati ndikuchenjezeni lero, zimene mukuchitazi ndi moyo wauchimo, ndipo nkutheka kutheka lanu dzina simukalopeza mutamwalira lero. I tell you, simukalipeza, simukalipeza. Nawo popeza akuluakulu ndamadayamba zimenezi, Baibulo kuti asilikaliso anabwera ndi kumunyoza iye. Ngasayamba kale akuluakulu munyoza, ayamba kale akuluakulu mpeputsa, iwo adajoyina zimenezi. Ndikambe nanu inonse amene mungojoyina zopusa zimene ena akuchita kale, posalabada ndi kuzindikira za moyo wanu, mudzawonongeka nazo. Mwakwera yolakwika atu, chemwali. Simukulingalira za moyo wanu. Ochita ngati zanu zadaliko kumtanda wa Yesu, sadapindule kanthu. Inunso mukuchita zomwezo, simudzapindula kanthu. Malemba anenetsa, ochita chifuniro cha Atate wanga ndi amene akalowe kumwamba. Mukuchita chifuniro cha ndani? Mukuchita chifuniro cha ndani? Tandimvetsani. Mukhoza kunyoza za Ambuyezi monga mmene mungathere, mukhoza kuasambwadza atumiki a Mulungu monga mmene mungathere, makamaka masiku athu ano, abale okondedwa, amene anthu achite kusakasaka zofoka za wanthu. Anthu akunama kuyipitsa mayina a anthu, ndipo nkhani zambiri za anthu amene akuchita bwino anthu akukwanitsa kuziyipitsa mwa njira ina iliyonse imene angafune, kumapanga post zinthu zabodza, akudziwa kuti akunama, atibola akhale ndi ma followers ambiri. I tell you, onyoza adalikonso kumtanda wa Yesu, koma sadapindule kanthu, adasemphana nacho chipulumutso. Ndipo ndikamena inunso amene mmatchuka nkulalata, mmatchuka nkunyoza, mmatchuka nkusambwadza, ayi, mmakhala ngati ndinu zodiac, mnadya wireless inuyo. Tamvetserani, mukhoza kuchita chimene mungachitechi, koma lanu dzina kumapeto kwa moyo wanu simukalipeza buku la moyo, ayi, ayi. Adaliko kumtanda wa Yesu, sadapindule kanthu, sadapindule kanthu. Abale okondedwa, chondimvetsa chisoni lecha kuti aliponso wena amene malingana ndi zowachitikira, malingana ndi nyengo zimene akudutsamo, anafunika thandizo lenileni la Mulungu pa moyo wawo, ndipo kuchita kuwaona ndi maso zimachita kuonetseratu kuti awawa akufunika thandizo la Mulungu pa moyo wawo. Koma mukapeza ochita zimenezowo nawonso kugundika kunyoza za Ambuyezi, nawonso kugundika kumakana Yesu, nawonso kugundika kakaka machimo, kakaka machimo, kakaka machimo. Abusa, mukambiranji zimenezi? Mmodzi wachifwamba wapachikidwa kale, ali kale pa mtanda, magazi ali chuchuchu, watsala ndi nthawi yochepa kuti adzimwalira, waijoyinanso yomunyoza Yesu, akuti, "Mesa ndiwe Mesiya? Udzipulumutse wekha ndife tomwe." Tamvani mawu achipongwe kwa munthu ofuna thandizo, kwa munthu ofuna chiyembekezo cha papa Mulungu, kwa munthu ofunika chisomo. Ndimati ndikambiranu nonse amene mukufunikanso thandizo la anthu ena, thandizo la Mulungu, koma ndinu anthu amwano kwambiri, ndinu anthu auchimo kwambiri, ndinu anthu osathandizikanso. Malo mokuti mudzichepetse, mukulaso mtima. Malo mokuti mufunefune chipulumutso, mufuna. Abale, abale, Mulikale zofunika kuti Mulungu akuthandizeni. Thupi lanu ndi lofoka ndikale ndikale, mukufunika thandizo la moyo wa thupi komanso moyo wa uzimu. Koma si mwano wake, koma si makani ake, mukadamkanabe Yesu Khristu wamoyo. Ndimati ndikambe, mukhoza kufatu muli mzimenezi, koma lanu dzina m'buku la moyo simukalipeza. Makani ena ngosathandiza. Tamvetserani, wachifwamba wina akuti, "Ha, ayi, tachitapo zopangitsa kuti dzina lathu m'buku la moyo lisakapezeke, ndi zimene zatifikitsa pano. Ine ndikulangidwa chifukwa chonena kuti ndachimwadi, koma Yesu sadachimwe konse ayi." Ndakumuzindikira Yesuyo ngati mfumu, akuti, "Amu Yesu, mundikumbukire ine pamene mulowa mu ufumu wanu." Yesu akuyankhula mawu akuti, "Lero lino ndikukuuza iwe, okhala ndi ine mparadaiso." Izizi wachifwamba winayo adamva, koma sadasinthe chiganizo chake. Iyeyo akuti, "Ayi, ine zopusa sindifuna, ine zonyengerera munthu ndilibe nazo ntchito, kaya ndi ndani akhale." Okondedwa, kudzimbuka uku, kudzimbuka uku, muli kale ndi vuto abale, simungathandizike. Kudzimbuka uku, kusadzichepetsa kumeneko, makana amenewa, mwano umenewa, I tell you, sizingakuthandizeni. Lanu dzina simukalipeza. Mukhozokhala ngati duli, anthu nkukukambani wakuti anuja ndi ndaponda ndaponda, achimwene ndi iron lady, ndi iron man amene alibe zibwana, akaponda waponda, akamanga wamanga, alibe thukoloko. Mukhoza kufikiridwadi motero ndi kupatsidwa ulemu motero, koma my question is, kodi pakuchita inu zimenezo zipangitsa kuti lanu dzina m'buku la moyo lipezeke? Zipangitsa kuti mathero a moyo wanu mukapeze mpumulo, kapena zingokuthandizirani kuti mukakhale mgahena wa moto? Ngati yankho lake ndi chilango, pewani pakudza pamaso pa Ambuye maona mtima. Zichepetseni abale okondedwa, zichepetseni ngati wachifwamba winayi amadazindikira ndi kufunika thandizo la Mulungu. Nkutheka sindibwereranso ku dziko lapansi kuti ndikamtumikire, sindingakwanitse kuchitanso monga kale, ndidasemphana ndi zambiri, ndaononga zambiri, koma chimodzi chokha ndikonze ndiye ubale wanga ndi Mulungu. Ndikambirana, abale okondedwa, nkutheka mudasokoneza zambiri pa moyo wanu. Zina sizingakwanitsike kubwezeretsedwanso ayi, zina zidapita, zili mbali imodzi ya history ya moyo wanu, sizingathekenso kuti muzibwezeretse. Koma chimodzi musamalitse, ndiye kukonza ubale wanu ndi Mulungu, kulapa machimo anu monga wachifwamba uyu adachitira. Ine ndakhala chigawenga, ndaononga miyoyo ya wanthu, ndaononga chuma cha wanthu, koma ndazindikira tsopano ndidachita mkuyipa, sindidachite bwino. Yesu mwana wa Mulungu, mundikumbukire ine pamene muli ufumu wanu, ndili kugonjera inu, ndili kulapa. Zimenezi zidapangitsa kuti lake dzina lipezeke m'buku la moyo, ndipo Yesu akutsimikizira ponena mawu kuti, "Lero lino ukhala ndi ine mparadaiso." Sindabatizike kuti zilibe ntchito, ndisinali membala wa mpingo, zilibe ntchito, koma popeza kuti wayalapa tchimo lako ndikuvomereza ine ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, zimenezi ndizokwanira kuti lako dzina lipezeke m'buku la moyo. Zimenezi ndizokwanira kuti iwe ndine likhale limodzi mparadaiso ukatha moyo uno. Abale, abale, abale wanga, bwanji muoneke opusa osiyana ndi anthu ambiri? Bwanji muoneke munthu okhala ngati kuti wasankha zopanda pake pasi pano, koma mutakonza za mathero a moyo wanu? Tamvani, Yesu adayankha uyu yekha akuti, "Ndikukuuza kuti lero lomwe lino udzakhala ndi ine mparadaiso." Akuneneranji mawu amene wa Yesu? Aona machitachita ake a munthuyi, wagonja, walapa, wadzichepetsa, wasiya njira zake zoyipa, wapanga acknowledge chipulumutso chodza ndi Khristu Yesu wamoyo. Zimenezi zidampangitsa kuti lake dzina lilembedwe m'buku la moyo. Abale okondedwa, ndimati ndikambe nanu, mukhoza kukhala ndi zambiri zochitika ku dziko lapansi kuno zimene zikhoza kudyetsani wani ku dziko kuno, anthu nakutamani ku dziko kuno, mukhoza kutamika ndi kukhaulitsa, kuvuta, kusautsa, koma mutataya moyo wanu, bwanji mudzichepetse? Bwanji mutsatire zimene zikapangitsa kuti dzina lanu lilembedwe m'buku la moyo? Machitachita anu a tsiku ndi tsiku, poti ife takati ndi moyo kwa kanthawi, azikhala onena kuti, kodi ndikuchitazi zipangitsa kuti langa dzina likhalebe m'buku la anthu amoyo? Ngati yankho lanu ndi ayi, msachite. Ngati yankho lake ndi eya, limene ligwirizana ndi mawu a Mulungu, zichiteni, popeza zimenezo ndi zopindulitsa. Ambuye akuthandizeni, abale okondedwa, kuti mukhoza kufika pakudzichepetsa, mukhoza kufika pakukhalabe mchimene Ambuye ayembekeza. Ndipo Mulungu amalandira. Ubwino wa Mulungu nkonena kuti alibe nyansi ndi wanthu. Iye wolapa mtima, iye samunyoza koma amamulandira. Inunso akhoza kulandira. Abusa, munene kuti ndiyende mudakhala muhule zaka zambiri, Ambuye akhoza kundilandira? Yankho lake inde. Tamvani, uya wakhala wachifamba all the times, wachita za nyasi zambiri zimene mwina sandathe kuzifotokoza, koma pamene adalapa mtima, pomwepo Yesu adamulandira. Inunso mutalapa zenizeni, genuinely repentance, adzakulandirani Ambuye wathu. Ambuye atichite chokoma ndipo atilandire tonse pamene tidzichepetsa maso pake, kuti mwa ichi moyo wathu ukhoza kukhala mdzanja lake ndipo dzina lathu lilembedwa m'buku la anthu amoyo. Amen.